Vozmite veşçi pervoy neobhodimosti. Aqyarnıñ işğalci akimiyeti telüke işareti seslerini işke kirsetti. Gaulâyter Mihail Razvojayev raket telükesi şaraitlerinde üç çeşit telüke sesini taqdim etti. Meraqlısı şunda ki, episi telüke seslerini Razvojayev askerlerden telüke aqta malümat alğanından soñra özü şahsiy emiri ile ilân etecek. Böyle sesler sırasında sirena, sesli çağıruvlar, kanallarda yapılğan ilânlar, radio ve haberler, aynı zamanda Telegram kanallarda mesaclar olacaq. Telefonlarğa ise mesaj yollamağa red ettiler. Gaulâyterniñ aytqanına köre, raket telükesine özü qarar bergenine baqmadan, yerli sakinlerniñ sığınaqqa keçmesi içün yarım saatı olacaq. Plotno zakroyte okna, perekroyte gaz, vodu, otklüçite elektriçestvo. İspolzuyte dlâ ukrytiya naibolее proçnoye tsokolnoye ili zaglublennoye pomeşçeniye, naprimer, podval ili pogreb. Aqyar sakinleri telüke işmar sesleri ile keçken cuma künü tanıştı. O vaqıt eki Ukraina roketi rus Qara deñiz flotunıñ ştabına tüşti. Amma telüke ilânlarını patlamalar kerçekleştirilgen soñra berdiler. Ukrainanıñ keskin ücümi neticesinde ise iç bir adiy vatandaş zarar körmedi. Qayd etmeli ki, bu adiseden evel işğalci akimiyet Qırım sakinlerini ava telükesi aqta haberdar etmey edi. O sebepten Qırımda ruslarnıñ arbiy bazalarında yüz bergen er bir patlama yerli sakinler içün sürpriz. Qırımnıñ işğalci Nazirler şurası distantsion işke keçti. Şuranıñ 95% fayızı Aqmescitniñ merkezinde yerleşken binağa kelmey. Bu aqta Ateş partizan areketi bildire. Aqmescitniñ işğalci rayon memuriyetinde şahsiy bilgilerine tayanıp aytalar. Distantsion faaliyetke, aytqanlarına köre, daa bir çoq işğalci memuriyetni keçirdiler. İşğalciler bütün faaliyetleri içün ceza çekeceklerini bile, dep bildire partizanlar. Bunen beraber, paylaşqan malümatlarına köre, bir çoq işğalci memuriyet hadimleri ailelerini Qırımdan çıqara. Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı içün tek bir yardım platforması. Qırım cebesi leyhası Qırım Varlıq Fondu, Astem Foundation, Qırım musulmanları diniy idaresi ve Qırımtatar Milliy Meclisini birleştirdi. Maqsat, quvetlerniñ serpilmemesi ve ilk olaraq cenübiy istiqamette qırımlılarnıñ duşmanğa qarşı cenkleşken arbiy bölüklerge yardım köstermesi. Ekseriyetnen silâh, şahsiy mudafaa ihtiyacları, araba ve insansız ava uçaqlarnen yardım etmege planlaştırıla. Bunen beraber, tasil, talimat ve mahsus kurslar da leyha çerçivesinde mevcut. Я хочу сказати, що ми не хочемо все охопити. Ми хочемо скоординувати всіх тих, хто працює, умовно кажучи, на Кримському фронті, в Кримському напрямку. Ну і вважаємо, що це збільшить результативність і ефективність нашої діяльності. Qırımtatar göñüllileri evelden de cenübiy cebede arbiy bölüklerni destekley edi. Tek bir qaç afta evelsi Astem Foundation ve Qırım Varlıq Fondu ğalebe içün 100 araba leyhasını yekünledi. İleride ise Qırım cebesi çerçivesinde 50 ilk yardım arabası temin etilüvi planlaştırıla. Лично мне, например, очень обидно слышать, что а где крымские татары, воюют ли они за Украину, как они помогают, а где украинцы Крыма и так далее. То есть поэтому именно наша идея была создать этот, фонд, этот Крымский фронт, который бы именно показал все наши проекты, объединил под одним общим зонтиком и именно помог всем нам увидеть друг друга. Во-первых, осознать, как нас много и какие мы сильные. Всі проекти зараз, які були до цього і робилися, вони робилися, незважаючи на географію. Коли ми говоримо, що для нас стратегічно важливий кримський напрямок, саме для цього напрямку у нас є можливості мобілізувати суспільство, яке ближче до ідей, саме, ближче до Криму, як то кажуть в лапках. Тому ця ініціатива саме спрямована, і назва ініціативи говорить Кримський фронт. Тобто ми саме з Криму, Крим наша батьківщина. Qırım cebesiniñ diger yöñelişi ise, insaniy yardım. Göñüller Memleketni aşatamız göñülli leyhasında bayağı tecrübege saip oldı. Bir buçuq biñden ziyade insanğa yemek dağıta bilgen mobil mutfaqnı bir çoq cebe yanındaki şeer ve qasabalar tanıy. Anda qırımlılar yerli sakinlerni desteklep nezetli milliy plâvnen sıylaylar. Qırım cebesi Kahovka suv barajınıñ patlatılmasından soñra zarar körgen Herson sakinlerine de yardım etecek. Qırım leyhasınıñ insaniy cebesi tahliye, mahsulat, generator, ilk yardım arabalarından ğayrı da bir çoq diger faaliyetlernen de oğraşmaqta. Тобто наша мета лікувати, годувати, в першу чергу на прифронтових територіях та духовно опікувати. Qırım cebesi teşebbüsi 26 fevral 2014 senesi Qırım Yuqarı Şurası ögünde başlanğan işğalge qarşılıqnıñ devamıdır. O vaqıt on biñden fazla qırımtatarı ve ukrainli devletimizniñ territorial bütünligi içün meydanğa çıqqan edi. Endi ise Ukraina ordusınıñ er beş arbiy taburında Qırım yolunda cenkleşip, Vatanını duşman elinden almaq içün küreşken qırımtatarları bar.